Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цхьана Ӏелам стаго дийцарх, бусулба динах жоьпаш луш телевизор чохь передача дӀахьош вара ша, елха а елхаш, цхьана зудчо телефон туьйракх. ХӀунда елха хьо аьлча, 6 шо зама яра-кх Ӏуьйра ламаз шен хеннахь ша деш, ткъа тахана малх хьала а баьлла, тӀаьхьа йисира-кх ша, элира цо. Зуда ю иза, 6 шарчохь Ӏуьйра ламаз шен хеннахь дина цо, ткъа цхьа ламаз шен дӀатиллича, елхуш ю-кх иза. Цхьана мутаӀеламаша дийца, шайн хьехархо, дукха лакхара Ӏелам стаг ву иза, оьмар йоккха йолуш, 80 шарел тӀехваьллера. Цхьана Ӏуьйранна иза ламазе ца воьдуш, иза волчу бахара шаьш хӀума хила-м ца хилла те аьлла, самаваьллачу цо элира: «Маса даьлла вайна?» аьлла. 6 лохчу ах даьлла-кх аьлча, тахана сайн дахарехь дуьххьара Ӏуьйра ламаз тӀаьхьа дисира-кх шен, элира цо. 80 шарахь цхьа уза а дисина ца хилла-кх цунна Ӏуьйра ламаз оццул гена долуш, ма чӀогӀа ларийна хилла цо. Цхьана стаго дийца, шайн гергара стаг цомгуш хилла, иза кӀелвисина больнице вигнера шаьш, са дала гӀертачу хенахь: «Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, ялсаманин сурт ду-кх шена дуьхьал хуьттуш», бохуш, иштта дӀакхелхира иза. И стаг хӀун Ӏамал еш вара техьа, хӀун лелийнера техьа цо аьлча, цунна чурчара дийцарх, Ӏуьйра ламаз ма чӀогӀа лардара-кх цо, цкъа а Ӏуьйра ламаз шен хенахь дӀатиллийтуш вацара-кх иза. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу баханчарна АллахӀ Дела гург хилар дуьйцуш, цхьа а хало ца хуьлуш АллахӀ Дела гург ма ву шуна. ТӀаккха элира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ницкъ кхаьччо малх хьакхетале деш долу ламаз, малх чубузале деш долу ламаз, Ӏуьйрий, малхбузий ламаз ду-кх иза. И шиъ шена тӀехь тола ма толийтийла цо, хан дӀа ма тиллийтийла цо, Ӏуьйра а, малхбуза ламаз чӀогӀа лардайла-кх цо. Цо гайта-кх и ши ламаз шен хеннахь дан ма-деза дар, ялсамани чу вуьгуш, АллахӀ Дела гарна а даккхий бахьанашех, яккхий Ӏамалшех хилар. АллахӀ Дала и шиъ дӀахӀотто, кхидолу ламазаш лардан гӀо дойла.